Good morning to all. My name is Chaitha Verma, studying class KG 2. 2 1 ja 2, 2 2 ja 4, 2 3 ja 6, 2 4 ja 8, 2 5 ja 10, 2 6 ja 12, 2 7 ja 40, 2 8 ja 60, 2 9 ja 80, 2 10 ja 20, 3 1 ja 3, 3 2 ja 6, 3 3 ja 9, 3 4 ja 12, 3 5 ja 50, 3 6 ja 80, 3 7 ja 21, 3 8 ja 24, 3 9 ja 27, 3 10 ja 30, 4 1 ja 4, 4 2 ja 8, 4 3 ja 12, 4 4 ja 60, 4 5 ja 20, 4 6 ja 24, 4 7 ja 28, 4 8 ja 32, 4 9 ja 36, 4 10 ja 40, 5 1 ja 5, 5 2 ja 10, 5 3 ja 50, 5 4 ja 20, 5 5 ja 25, 5 6 ja 30, 5 7 ja 35, 5 8 ja 40, 5 9 ja 45, 5 10 ja 50. Thank you to all.